N1 er stoltur styrktaraðili N1 deildarinnar. N1 deildin, þar sem stjörnurnar verða til. Hámark, hollur félagi. Heimir, þetta er sárt tap fyrir framörum. Hvað fannst þér svona skilja liðina í dag? Það er ýmislegt, ég meina, þetta var hörkuleikur þangað til að gerist þetta atvik eftir einhverja tæpa 5 mínútur sem að slær okkur gjörsanlega út af laginu og skrautlegt framhald af því hjá ákveðnum mönnum og hérna ég hef nú séð margt en þetta er með mesta bíó sem ég hef horft á. Og því samt eru þannig að lendið 11-4 undir, tap með 6 í hálfleik en gríðalegu karakter að koma til baka og ná 2 marka forhundi restina. Já, það er gríðalegu karakter í þessu liði en við verum náttúrulega, við klúrum eins og þegar við erum konum 2 mörkum yfir og fáum okkur 3 mörk hérna og þau gerast öll á sama staðnum og þetta er bara því miður, við gáum eftir hérna varnarlega. Crucial moment hérna þegar að Fannar fær boltan og fer inn á línunni og ég hefði klárlega alltaf dæmt þarna tvær, vít og tvær, en við fengum fríkast. Segir bara ýmislegt þetta. Og það virðist vera ákveðin svona bölvun bara liggur við hægt að segja á okkur. Eitt mark alltaf sem eða ekkert sem skilur á milli, þið eru með mínus 11 mörk í næsta sætinu, það er ekki neitt. Já, maður er farin að velta fyrir sig hvað eins og bölvun kemur. Ég meina, frekt hérna tvígrips ruglið hérna móti að háka á og ég ætlum ekki að tala leikinn upp í Austurbyrgi og svo þetta hérna. Ég veit ekki hvað eins og bölvun kemur en hún kemur þá einhvers staðar annars staðar heldur en hér úr Hlíðarenda. En það er ekkert nema sem þið getið gert um að setja vind í seglin og halda okkar striki? Já, við höldum bara áfram okkar striki og þetta fer að detta með okkur. Hljótum einhvern tímann að fá eitthvað með okkur og þá kemur sigur. Og nú er ég bara svona hálfvitlausur blaðamaður og þessi þetta rauðaspjald og orra, því gæti fylgst kýrsla? Já, það væri ekki til að kóruna þæluna. Og þá fengi hann meira en einslegs bann, eða hann fengi allan að bann, ekki rétt? Jú, eins og ég segi, það væri til að kóruna þæluna því að þetta var náttúrulega ekki rautt fyrir yfirmæra. Takk fyrir Emil. Nýbökuð brauð á morgnana, léttir réttir í hádeginu, kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn.